Nah, timbar namo tassa bhagavata arahato samma sambuddhassa. Mayang banti sanggo sangsara kantaro sabbha dukkato mosanataya nibbana sasi karanataya kammansa kamma vivahansa saddahitu isranena sadding pancanga silani samadaitu mama paralogata pitua priyodorsi sakamar uddisi imasming gehi ajyo divasang buddha bhimmang danani sangha danani atta parikarang danani kalparokang danani bodhibrikha danani hindu dhanani nanabido dhanavattuni ayushmanto dakina udakang sinsettua dhanang dinnangkang yatasukang paribunyantu idangbo yatinang hotu sukita hontu nyatayo idangbo yatinang hotu sukita hontu nyatayo idangbo yatinang hotu sukita hontu nyatayo unname udakang wakkang yatanenang pavatati evameva idodinang etanang upakappati yathavari mahavura varihurendi sagaram evameva idodinang etanang upakappati ettavattasa ammehi sampadang punya sampadang sabbe deva sabbe satta sabbe bhuta sabbe veda sabbe naga anumodantu sabba sampatti siddhiya akasattasa Omata devanaga mahindriga punyangtang anumaditwa sirang rakkantu buddha sasana sirang rakkantu sadhamma sasana amma hamsa paramsati inina punyahammina mamivala samagamu satang samagamu otuyava nibbana patiya udittiya nasang yundri Sangundeha sunittiya danadi sangyuktomi pasanna loka sammata subannata sussarata susantana surupata adivassa paribara labiya jati jatiya sallabiya mahateja gambiro sagarobhama sabbagammina sekohang bhaveya jati jatiyang davavassanto kalena satsa sampatti hetosa pito bhavato rajasa lokasa bhavato dhammiko idamme dhanang idamme silang idamme punyang asavakaya wahang hoto sabba dukkha pamusyanto nibbanasa patsayo hotome banti sanggo Petaloki Tirasana Nirayasa Abhishito Hinakuli Najayami Jati Jati Bhavabhavi Kusundara Devabhumi Shaddhinhatva Sanagata Idhani Kusala Kammani Tumme Jhanata Kusundari Shakkihoto Jalabgini Shakkihoto Mahabhatavi Shakkihoto Bhavatu ittatu imina punyakammena sabbe satta sukita hontu sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antaraya sabba ubadhava sabba amangalam vinashatu jagatir sakal prani sukhi ho bhagatir sakal prani সকল প্রকার দুঃখ হতে মুক্ত হইয়া নির্বাণ লাভের হেতু উৎপন্ন